Diretso nga pawon, kat anda nga nagmaymaysa kami, tapos tikas tawapo. Apan mi iwaksi, iti nakadagdag sinan, dadadingit mi apo. Haan nga iti biyang apo iti ama, iti kabsat, wano iti kameng iti leti nga pamilya, nudikat apo iti nakadagdag sinang iti adang ladingit isurayta iti wagsak mi, tapos tikas tawapo, nawaya kami kumaapo, nga sang kamay sang agpatuloy nga agserbikin ka akas inrugim apo iti dayto nga pamilya. Ket numan pay apo adang iti dayto nga aldaw adang isureta tinaramid mi ngem iti biyang dayto nga ama iti dayto nga pagtaengan wenno iti uliteg wenno iti kabsat apo ket adalat nga nakatalimeng apo iti pakalaglagipan iti puspuso mi. Ngem o Dios dagiti kadidladingit apo isurayta iti pangtulungam kada kami tapno ti kastawapo agtultuloy nga maiwagsak mi dayta ket adda nga habang o Dios nga adda kami iti daytoy nga daga patuloy latta nga sika iti padpadayawan mi o Dios. Kararag mi nga apo iti pamindisyon nga ipaay mo iti daytoy nga pagtaengan iti daytoy nga pamilya apo manipod iti kamaan inggana apo iti kaapo-apuhan apo sumurot kuma iti pamindisyon mo akas na idawat mo tlaan ng patay o Diyos. Iti salunat patuling itdem akas lakaman mi apo dagiti nataraon nga naisagana iti daytoy nga aldaw dawaten mi kadi iti panang bendisyon mo agbalin apo nga pigsa iti physical nga bagi iti aglakam agbalin nga agas apo iti physical nga bagi mi ket adda apo nga pumigsa kami ada nga bumilig kami tapno ti kastawapo way ibikas mi ay manserbiin sik aapo. Isut gapuna ni iti nga aldaw pagyamanan mi dagiti nga taraon ket apo kastamo ten dagiti nga pagtaengan nga nangisagana ora mo ten dagiti nagluto apo patuloy kadi nga bendisyonam isublim tinapukaw nga pigsada agbalin kadi dagiti apo nga han nga pukaw kadakwada nudikat apo agbalin nga bendisyon kadakwada akas ti ayat apo nga mangi ited apo iti taraon iti biyang tumunggal may sang adda kada kami ket o Dios agsubli kadakwada apo iti adupay nga bendisyon. Lakamen mi nga siraragsak, lakamen mi nga si ayat ket uwa pagbalin nga bendisyon iti biyang tumunggal may sa kada kami. Amin dagiti dinawat mi ti on patinggana nga naganap po may Jesus. Amen.